Ya tabi peninga tabi bala mayuh. Jadi diatu kitai begulai baru ba program pengingat tuai empari tempan besi kitai tu ba tusun ke 30. Jadi pelaba ka aku nyau nambah senambah ga pemanjai rumah kitai tu tadi. Ku arap ke iya nya udah lebih ari 12,000 ke diatu. Bendar bala komiti tuai rumah begiga betesau ka kaban belayan enggau bala bukai awak ke bisi nampung rumah kitai tu. Awak ke iya rami agi nya alai ku arap ka bala kita ke mending ka cherita tu tadi anang enda betesau. Kita nya ninga ka peringat tuai YouTube tu ngena chara share lalu udah nya simpan ka like dia awak ka mayuh agi tubuh kitai nya nyamai agi rami agi kitai begulai ya. Jadi aku datai baru aaa sekali tu nya nampung cherita kitai ba tusun ti ka 20 aaa 30 kitai nyau ningal ka tusun ke 29. Nya alai ba tusun ke nyen tadi kita udah ninga ka cherita tu ba senentang sida tali ke nanya baji sekali ke iya nya agi kering ngelaban iya tau ke enda. Nya alai ninga tali nya tadi nanya sekali ke iya nya agi kering tau ke enda lalu ngasuh iya makai dulu tisi ke ti nyema iya lelak nyau ikak. Dia deh baji tak nyaut madah ka anak Iban ari Emperan ku iya endang enda kala makai asi ti bebunuh. Nama utai dempa ku iya madah ka tali tadi batu ku iya madah ka baji. Tai ku baji yen tadi madah ka tali. Nya meh tali wai ku jerita amat pun nyau kekerik ngeli iya mansang ngagai baji tadi ninga bala Iban ti bebunuh sigi batu dempa. Iya pedis endar ati ninga saut baji nya tadi laban iya endang nemu baji nya nyau lelak deh. Tang nyaut iya munyi nya laban dikena iya ngering kediri. Tambah mega tali tu nyau nemu baji nya tadi meh orang ke bangat ngemerani kediri mumpung pala apai iya lebuh sida ke nyengai iya pun malam nya tadi. Tu siti ari cherita orang kelia. Utai tu jarang nyadi munyi ko aku udah madah dulu dah. Tang meh utai tu amat orang ke chukup berani. Orang kena bisi orang nulung ngarung sida iya. Nyengala orang parai bejur-bejur deruai dia dikelingi ukai mimit orang ke dia tadi pala orang nya ulih ambi sida iya. Nya alai meda tali nyu nyerigang mansang deka ngelaban baji dia entayan kendang manuk sabung tali lalu mekechet ke mua ngelampat mua tali. Nibu dulu deh unggal ukai baka nya utai ke patut disatup nuan awak ka aku ga betundi enggau bakih nya. Tau ne ibuh ngena duko aku ngelaban iya nya. Pia ko entayan ke enggai enda ngayan ke jaku enda ngering kediri. Iya pelalu muka tangkin duku iya ari punggung. Duku enggau terabai iya nya tadi lalu disuak ke ngagai tali. Aaa aku enda ibuh ngena duku ku nyamah nuan nya. Jari aku tu lagi umbas meh sepi deh. Pia ko entayan bejaku ai. Ku cherita entayan tu menya endang nemu jari landik bekuntau entayan tu dah landik bepencha di menua sida iya din. Iya ga kering sereta tegap gamal paga. Nyadi tudah baji tu ku jerita bisi ngembuan penemu puchau daun seliduk. Entah. Penemu nama nya kini wai lalu nama guna nya kini lagi kita ninga iya. Puchau daun seliduk. Ti kita bisi nemu orang nemu puchau tu berajar au deh nya kita madah ka aku neh awak kita sama nemu au. Nya alai bala sampari irau ati meda baji laban sida endang nemu iya sigi nyau lelak udah ikak udah ka bepantap sepagi pagi pagi nya tadi. Nya alai sida iya sama betelai enggau pangan diri sama angkat sereta. Enti nyema baji nyata rebah lagi dirasaka entain sida sebuat enda tau enda lalu sama angkat. Nya ku nya mansang agi baji nya tadi. Nya alai entain perlu muka bungai iya ba baji dia. Ah nemu nya bungai berapa ne. Au bungai satu, bungai dua, bungai tiga, spring 12 kini enda nemu kitai. Tang meh bungai bisi. Baji tu sigi selalu ngadang belama iya enggai ke entain tak ada nyangkam tauka nyekak iya. Nama deh ukai main meh entain dia ngering diri weh. Muka bungai kuntau da bantai ke iya. Baji nadai chara bukai enti entain nya nerekam iya ku ati iya din sigi duku iya nya meh terengkah ba entain. Nyadi bala sa tali enggau nyelipan kari tisi tadi nyau mayuh mayuh sida iya meransang tauka ngapika entain nya. Awak ke iya nya tadi berani agi deh bisi ati agi deh belaban enggau uhh baji nya tadi. Nyau ke pepuas iya ke kechit kiba kechit kanan kin kitu ke. Iya nya ke muka bungai tadi dah. Dia tang mekechet meh iya lalu nendang baji. Silat baji iya ngena terabai. Peda kenu terabai baji lalu pecah sereta pelenting ke tisi. Semina duko iya aja agi dipegai iya. Entain lalu rising-rising ketawa. Meda terabai baji nya udah pambar udah pecah ditumpu iya tadi. Meda baji nya nadai daya utai kena iya pesilat agi entain lalu ngansak ke iya baru neh. Ada diterajang iya ngena kaki kanan silat baji ngena duku ke dipegai iya. Duku nya pun lalu tebelengga ga ari jari baji kena sipak entain nya tadi. Bedau sempat baji ngering diri baru dia kedua-dua jari entain endang udah mantil lalu nyekak rekung baji. Kesai kena ulih, kesai kena ulih. Tudah baji nya tadi enggau nangka pengering iya meh nguji ka ngesai ka kanchin entain nya tadi. Ukai main pengering entain nya. Nyangkam rekung tudah baji nya tadi. Baji pan lalu rebah telentang lelaka. Entayan lalu nepan atas baji nya meh bala sida tali nyelipan enggau semua sida tadi begau manjung gaga meda baji tu udah rebah lalu dichekak entayan. Nya meh tudah baji ku jerita weh tenyum pejam chelak meh tudah tuai. Utai nya bepetir, bebintang enda peda iya. Bala sa naga sa empari sama udah irau ati meda baji tu udah rebah. Tang taja pia sida iya meda baji nya agi kering ke ngering diri ari baruh entain nya tadi. Bah nama kita juga orang mansang meh kitai mati unggal baji nya lagi digasak ke iya nya. Pia ku Nuga bejaku. Enda, enda, enda. Enda guai dulu. Enti enda lama agi. Enti enda ga ulih ngalih ke diri lagi, baru kitai angkat, ku Empari nyaut Nuga. Nyadi Nuga sigi udah ke kasak deka merejuk nyaup tudah unggal iya baji nya tadi. Hah japai parai maku anak Iban tu ti tu. Lagi meh. Ka bedau nemu aku tu. Pia ko tudah baji mutap dalam ati iya din. Nadai chara bukai tudah tuai dikena idup kediri laban iya deka luput dichekak entain ne tadi. Dia da baji lalu sempat ngesuh ke puchau daun selida liduk ai nya tadi. Ku orang kelia da enda panjai leka puchau nya semina bisi tujuh leka aja. Tiga kali Baji ngesuh ke leka puchau nya ngagai mua Entayin. Dia iya meda mata Entayin penyau kesap-kesap udah nya nyau lelentuk. Iya ke ngerising sambil nyekak Baji nya tadi makin lama makin mulut iya tadi nyau enda tentu ke kebut agi. Sepi bagi uhh Baji nya tadi jari Entayin ke nyangkam beta rekung iya nya. Nyau majak gerah segerah nih. Mata entayin nyau ka kusap. Nyau lelentuk ngantuk baka gamal orang ke ka tinduk. Aaa nyau ke lama-lama nya tadi weh dia deh Baji lalu nangkap jari entayin lalu dikesai ke iya. Entayin lalu rebah ke tisi muak ari kiba Baji. Meda iya udah rebah Baji perlu enda betangguh lalu nerekam entayin ari atas. Palik iya muak ari kanan iya ke ninggang entayin nya tadi dia iya meda duku iya bedau garing dia. Jari kanan iya lalu nyangkam rekung entayin, jari kiba iya nyapai duku sereta duku nya tadi ulih jengkau iya baji lalu ngerat rekung iya ngena duku nya tadi rekung entayin nya. Peda ada geguchur darah iya pansut. Meda utai bansa nya tadi dia tali enggau nyeripan enggau semua manok sabung seduai iya tak lalu mansang deka ngelaban baji. Meda bala munsuh ti nyuba nyanjak mansang ke iya nya baru empari lalu mai bala iya mega mansang ke mua. Sida sebuat pan lalu betachah baru udah nya. Pala entayan tadi. Lalu enda dipumpung baji laban iya ke nyu mekechit ngerari kediri meda bala tali nyu ngandak lalu deka besaup ke iya. Aaa lebuh ke betachah nya tadi dia sida ke besatup nya ka baka ke diatur orang ka. Empari besatup ngelaban nyelipan. Bujang Rengan besatup ngelaban tali lalu sida bukai. Belaban enggau manok sabung tali enggau nyelipan. Nama deh bendar meh sida sebuat bepantap dia. Iya munyi ke nesap tubu payan. Betumbuk meh sida dia tadi munyi ke nutuk lesung garam. Orang ke sama bela kering, sama bela berani. Au. Bala sida tali enggau nyelipan endang orang ke teleba bebunuh ngelaban munsuh, ngelaban Iban. Di menua nya. Tang sida empari lebih agi seduai apai iya entari nuga sereta ngemaga tak baru iya nyepi utai ke bepantap belaban enggau munsuh. Nyadi naga seduai baji bisi sekali dua udah enggau orang kayau anak di menua lama sida Idian suba. Nya alai bisi ga peneleba mimit pasal bebunuh. Tang nya ngalang ngayau besai bansa nya. Enda enda kala seduai nya. Nyadi bala munsuh bukai lebih agi sida ke enda berapa iga da semina tang mata ke ari tisi. Tali enggau bala iya enda agi kering laban baru belaban. Au tang sida empari endang sigi udah lama udah lelak udah ikat. Kitai ninga nya hari lemai kemari semalam malam-malam nya ke bebunuh ai. Taja pia sida iya sebuat tadi endang orang ke ulih ngelaban enda ngerari kediri. Sigi udah besemaya udah besumpah enda mudah rari ninggal pangan diri parai sama parai. Meka nya ko aum sumpah sida iya enggau sida sebuat. Oh nyau ke lama-lama sida ke belaban ba pantai dia tadi sida lalu banjak-banjak ngagai tebing sungai ke. Kebuah pia laban pari enggau bala iya makin lama surut-surut sida nya tadi. Pari endang semampai deka nyintak duku ke diberi Keling ari Panggau Libau. Asai ke ulih sintak iya, sepi nya ten arit diri baru ke duku nya tadi ke dalam sarung iya kin. Sida iya sama bela kebal, sama bela enggai telih enda masuk besi. Kadang-kadang nyepi duku nya enggai masuk, selit ke duku, sabung ka jari. Bejamah enggau sida sebuat nya tadi bebukut, betumbuk, betumpu, beperekuh, bempas pulas, bepalu enggau pangan diri. Tali seduai nyelipan sigi bendar amat deka nembu ke bala Sampari meda sida iya ke udah betekilai nyau betelekui tanda ga ulih sida iya. Laban sida iya pan nyau ga berasai lelak nyau berupai ka. Peda iya bala iya bukai pan sama baka nya mega. Kekadang siku sida nya dipetulung ke meniga iku manuk sabung tali enggau nyelipan. Nyepi utai nyau berasai suntuk endar. Nyu majak pedis delaban dia empari lalu ngelengka ke duku iya enggau terabai. Iya perlu nanam diri nih. Tekenyit nyelipan meda iya bansa nya. Ada ngenung iya tadi nyelipan meda empari ngelengka ke senyata iya. Empari penyu isin iya lalu ngerinsa meransang diri empu sereta lalu manjung nengkadah langit. Ngetu bala munsuh ninga panjung empari nya tadi. Ka kumbai sida iya nya tadi orang nya bisi datai menguang ke iya. Ninga empari nya manjung dia semua sida terlalu manjung magang udah nya nih. Sida enam nya tadi. Munsuh lalu ngenung magang ninga sida enam nya manjung. Ari maya nya kira iya baru tengah hari dara. Udah sida sebuat ke temu manjung tadi peda tak keberai ke ujan nyala weh. Taja pan bala sa tali enggau nyelipan irau ati meda ujan nyala tak ngenyit sida iya majak ngelaban. Jamah baru ga sida sebuat udah nya empari laban ke udah muka senyata iya semina ngena jari aja ngelaban. Nyelipan semina nama nya tadi. Ngena senyata meh nyelipan tu ngelaban iya deh laban seduai iya nyelipan ga besatup. Semina duku ari panggau libau aja agi mengkang ba punggung iya. Tang meh nya tadi enda ulih sintak ah senat lekat belama-lama. Benung sida ti nyadi bebalut nya baru dia sida tak tekenyit ninga munyi salak udok datai ari kampung ari ili penai. Mayuh munyi nyawa udok nya dinga sida tak ukai dua ukai tiga ukai puluh tang tanda nemu pemayuh mayuh. Nya meh bala munsuh pan lalu bekebengir beperening pangan diri laban sida iya enda nemu hari ni penatai udok nya tadi bangat ngememang mayuh nya. Enda lama dinya tadi ta pansut meh siku lelaki ari dalam babas. Besai iya ga tinggi buk burak nadai chelum selambar. Peda kenu. Ti ari peda ari belakang tadi. Iya nya sigi ta nadai berani orang meda iya. Lalu udah nya tadi dia orang meda entudi ari belakang nya tadi penyum terudus meh bala udok tadi nyum besai-besai nyalak sambil ngerising ke ngeli sida iya. Nya meh bala munsuh penyum begau deka rari. Rari sida ke ulu peda bisi ke raban udok nya tadi ke datai ari ulu ngeraup sida iya. Ka sida rari ke belakang bilik enda ga berani ngindik bara api ke agi idup baru udah makai rumah nya tadi. Nya meh bala sida kedua lalu terjun muai diri ke ai ke ngagai sungai ba mua sida ke bepantap nya tadi. Ku jerita ka nyemerai ka seberai tang bisi ga bala udok di seberai. Umbas iya pemesai batang sungai nya dah. Ba endur nya. Ti maya ai ke besai sereta deras enda ulih semerai ke orang ke seberai kin. Meda bala udok nya tadi nyudah ngemayuh nya datai dia tali seduai nyelipan lalu begining meh perening pangan diri. Seduai iya sigi deka ngerari kediri tang kini laban ngelingi nya dia sigi ti nyudok magang-magang bekejeluh. Apai tuai ke buban nya tadi sereta iya datai ba Bujang Renggan enggau Empari iya lalu ngangkat ke seduai nya. Tali seduai nyelipan enggau bala manuk sabung seduai iya sigi udah ngelengka ke senyata sida meda utai nya bangat nyelai bansa nya. Bala sida iya irau sereta takut endar lebuh sida iya meda apai tuai nya baka gamal mensia. Tang meh tinggi penapat lalu kaki iya baka kaki udok. Iya enda bejaku. Apai tuai nya. Nyadi bala udok ke datai nya tadi sebarang orang ke ngerarika diri sigi digagai diketuk sida iya. Nya alai amat tak nadai enchauk bala munsuh iya ke nguji deka ngidup kediri ku jaku. Pia ga sida ke terjun ngagai ai sungai kin tadi. Mayuh ke rarat ditaban ke ai lalu bisi lemas ba tengah ai din. Akai nasit meh nasit meh diaki sempat datai. Ti enda pia abis kami sebuat mati laban orang. Pia ku Empari nyau seput-seput bejaku enggau aki iya engkalung kelapung iku buban pengerinan babi bindu tadi. Nya ga aki iya udah deka ngau ke iya udah bekau ke nunu urat kara mali tadi. Nya meh uchu di diatu udah nyepi pengawa kita anak laki kena ngulihka nama enggau rita. Kai nyamai uchu ti salah-salah tau mati kitai. Tang aku meda deh diatu udah chukup kering ati lalu udah nemu reti pengidup nyadi anak lelaki. Pia ku ake iya Bujang Kalong bejaku enggau Empari. Dah iya bejaku nguchu dia iya lalu ngalih ngagai anak iya Bujang Renggan. Deh pia ga anak nuan diatu udah ngasaika pengidup nyadi mensia. Nya alai berengkah ari diatu seruai menyanak ngati kediri napi semua penusah enggau penyamai ba pengidup seduai. Aku enggau bala aku engka enda ulih agi ngemata ke kita baka ke selama tu laban utai udah chukup magang diberi aku ngagai seduai lebih agi anak ti. Nyadi diatu aku ngasuh kita nemu ke utai ke bedau nya aku enggau bala aku nya ka mulai kediri udah pengawa kita tembu. Pia ku Kalong bejaku enggau anak iya Bujang Renggan. Au lebuh Bujang Kalun uhh Bujang Kalong ke bejaku nya tadi semua sida nadai engkeretik siku bala munsuh pan mayuh ke nyau ningkap. Lalu bisi nya tadi ngelalai kediri sebelah nya dia. Ensuruk baruh barang utai meh nya. Nadai kala sida udah meda orang bansa nya. Tali enggau bala iya sereta enggau nyelipan sama agi bekeregir meda Bujang Kalong. Ukai semina. Bala munsuh aja ke irau sereta takut meda Bujang Kalong iya ke mai mayuh bendar ukui nya tadi tang bala empari ke enggau iya pan sama amat kenyit lalu irau ati lebih agi nuga maga iluk enggau selanyat. Nya alai sida empat nya tadi endang enda kala meda Bujang Kalong. Udah sida ke meda iya nanggung lalu merap empari enggau Bujang Renggan nya tadi nya baru sida empat iya endang nemu seruai nya sigi orang ke amat berantu. Lalu bisi antu ngarung mandung seduai iya lalu datai nyerupa datai nya ngena lebuh sida iya ke bepantap nya tadi. Nya bala udok ke dibai Bujang Kalong agi mengkang ngengar, agi mengkang ngerema ngerising ke ngeli sida iya. Nama orang ka rari lalu digagai sereta dinsah sida iya. Nya alai ku cherita ukai mimit munsuh ke bakal dibinsai ke udok tadi. Tang sida nya enda parai tang semina bakal aja sebelah tubuh. Sebelah betis jari kaki. Sebarang kena ngerari kediri enda ga bala udok nya nganu da nemu endar ka. Au. Pia mega bala sida ke deka ngerari kediri nguji nyemerai meraka sungai ke besai ba mua rumah nya tadi sama mega dinsah udok pekah nya. Bisi nya ulih ngenatai kediri. Di seberai din lalu bisi mega kedua sebarang sapa ke enda tentu nemu nyemerai nya tadi lalu anyut da taban kai lemas kin ke kili kin. Sebarang sapa iya ke ulih ngenatai diri di seberai sida mega enda ulih niki ke tebing. Laban ba sebelah tebing endang tau ukui memagang bekedugau nganti sida nya ke niki ke atas. Aaa bala munsuh nyut kenyit sereta irau ati meda orang tuai ke besai sereta tinggi nya tadi bebuk panjai begamal baka mensia tang kaki iya baka kaki udok lebuh nya. Nyadi ke ngelama tu Bujang Kalong enti ngayan kediri ba Sampari iya endang tulin baka mensia semina iya ke besai sereta tinggi bebuk panjai. Indah naga seruai baji ke udah kala meda iya ne bisi tekenyit mimit ga seduai nya meda kaki iya te baka kaki udok nadai berubah lebuh nya. Tang lama tu nya nadai sigi baka kaki mensia meh iya lebuh ke selalu ngabas sida sai inya dah. Nya alai nuga enggau maga enda enda kala meda iya lalu enda mega nemu orang ke ngulu sida ngayau ke iya endang uchu apai tuai nya. Au taja pia seduai iya nya gaga meda penatai iya ke mai mayuh bendar ukui. Nya alai ku runding seduai iya enggau orang ke bedau ngelala Bujang Kalong. Apai tuai nya tadi sigi Raja Udok ke nulung mandung sida nya. Pia ku runding seduai nya tadi. Nyadi enti apai tuai nya enda datai ku jerita nya. Engka tak entara dua sida iya delaban tali seruai nyelipan enggau bala seruai iya. Ukai kitai enda ninga ne ari pun iya nadai enchauk bala Iban enggau munsuh bukai iya ke semak menua nya dia digasak ke nyelipan ngelama tu keba iya nya tadi enda iya nadai nyangka orang nya bisi berani nyatup iya. Ngelama tu laban orang nya tadi sigi mayuh dengah iya magang nyadi ke ulun iya. Mayuh bala Iban ke dambi iya nyadi ulun lalu gawa ke iya nya tadi. Sida ke indu ke bajik-bajik dambi iya masuk nama nya ke manuk dambi iya ke bini iya meh sekeda nya tadi. Iya menyunggai beri iya ngagai manuk sabung iya ga. Udah nya nyadi ke bini sida iya. Iya menyuh leju pia ku nya tadi. Pama diri aki kitai nyelipan tu menya eh. Uhh. Meda bala munsuh nya baka kena ngelaban agi dia deh Bujang Karung lalu madah ke iya enggau bala iya deka mulai kediri ngagai menua sida Nemunggu baka tiku lipat kajang. Nyadi maya nya Empari enggau semua bala iya endang udah begempuru ba mua Bujang Kalong dia. Semina Ilok seduai Selanjat tak lalu nadai da peda kenyau ari sida ke besatup enggau munsuh maya rumah Kangus dini hari nya tadi entah. Dini enda seduai nya kini alai seduai iya betapuk nemu nya betapuk nemu apa kini nama pengawa. Bakih dua iku nya. Nya alai tu anak uchu enggau semua kita sebuat. Kami tu nya nyau deka mutar kediri ga pelaba aku nya. Nyangka enda agi bala kita nya beguna ka kami agi. Tembu ke meh pengawa kita udah tu. Taja pia aku enda ngasuh kita munuh orang ke nadai penyalah. Lebih agi sida ke indu-indu enggau bala nembiak mit awak sida nya beranak betelesak. Orang bukai kena munsuh besai kita lebih agi nyelipan seruai tali nya ni ku kita uchu. Nemu kita ngadu ku nya. Taja pia aku nemu tali seduai nyelipan sigi enda masuk besi nadai chara bukai kena kita munuh seduai iya. Semina deh uchu empari bisi kuasa lalu ulih ngalah ke seduai iya. Pia ku Bujang Kalong bejaku ba mua sida dia tadi. Sida sebuat sama enda memunyi ninga jaku iya nya tadi. Aaa udah iya tembu bejaku nya tadi dia iya lalu ngumbai bala iya. Suman ar munyi kitai ke ngumbai udok duai maya kitai ke deka nurun ngasu nya tadi. Peda ke nuh peuh nyau beterudus. Bala udok nya datai kia. Kai anchi-anchi pemayuh. Iya ke ba tanah seberai tadi nya udah nyemerai ngagai tanah ke endur sida betugung nya. Nyu penuh tengah laman enggau jalai penai alai sida nya betugung. Bisi nya besai, bisi nya mit, bisi nya chelum, burak, sabit, kuning macham. Kitai sama nemu bulu dua dah. Ha ke nya meh iya. Ya. Nya alai bala peninga bala menyadi kaban belayan ke sekali tu nya nangka tu mah kitai deka ketu ka aku ditu. Bisi aku meda ba komen kita ba YouTube nya tadi. Bisi bala ngasuh aku ngeluar ka nama tu cerita tu tiap-tiap hari. Sebedau hari Krismas. Pia ku jaku nya tadi laban nyau maya Krismas ila enggai ke nyau pulai ngagai menua kitai ke Sarawak kitu menua kitai kadang-kadang nadai nadai line telefon alai enda ulih ninga ke jerita tu pia ku tudah nya tadi manah sebedau uhh Krismas tu tusi uhh tiap-tiap hari ku sida iya akai nyau setanah ku ninga. uhh penemu kaban nya tadi ne au jadi taja ku ngau te lain munyi au nya tadi neh ukai reti aku ka nya kita nemu uhh gaya pendiau aku nya tanya kita tuai rumah kitai nya iya udah begulai enggau aku udah meda gaya aku ndah suba ne ukai tetiap hari asai sepi aku lebuh maya bujang lembau suba bisi. Maya iya aku nya uhh dasuh tetiap hari bisi sekali suba. Amat tenyu asai ke niki bukit iya munyi ku leka biau orang ne. Iya asai ke nikau utai jauh asai ke nanjak pasang penuh nya meh iya. Alai minta ampun aku au enda aku ulih nitih ke peminta kita nya barang daya iya meh enti enda ulih ti nadai servis. Nadai line telefon da menua kita nya tadi simpan dulu udah nya kita ila ninga ke iya lebuh maya kita nyau datai di nengeri nyau bisi line telefon dia ke kita masang iya mending ke nya ok. Nya alai aku meri besai terima kasih ngagai semua bala kita ka endang iya mih jaku orang putih yen tadi hard core uhh listeners mending ka program pengingat tuai kitai tu neh. Betesau kita aku ditu berapa ribu enda ne udah ulih kita ni uhh tuai gerah kitai orang ke ngiga pemayuh kaban rayat kitai nyin tadi berapa puluh ribu dah bisi datai ngagai meniga belas ribu. Iya. Terima kasih ngagai kita bendar kita gawa aku ke sinu meda uhh kita tadi laban sama bela ka ngering ka pengingat tuai kitai tu. Mupuk dulu aku au. Bye bye. Terima kasih. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi retunda bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi charik. Cherita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.